nyei oc. Dongh naaiv mba'biauz. Duqv dorngx ih hnoi maaih ndau om deix nyei maah, yie mbuo njiec naaiv mba'biauz. Ndau ndoqv maaih deix njang, da'gaanv daaih naaiv loz-dorngx, yie butv jienv douz naaiv, da'yietv zaangh daaih, yietv zaangh daaih, haav lungh om, yiem haav daaih naaiv, mbuo lungh om deix aqv. Naaiv fall aqv, fall nyei ziangh hoc. Liuz winter lamh deix taux loh, winter daaih taux daaih jiex fall, fall naaiv duqv baac. Liuz jiex muonc mbiauz. Norm ziangh hoc yie butv jienv douz naaiv, butv jienv douz yiem naaiv nongc taanx oc. Butv douz daaih duqv taanx daaih deix mbuo zieqv oc. So yie mbuo zorqv norm ziangh hoc naaiv yie mbuo zorqv jienv diux ndiev ndoqv liuz, daaih mbuo nongc zaux orv daaih liuz, butv nongc zaux orv liuz zungv duqv taanx daaih liuz mbuo daaih zieqv orv. Kebab, shrimp, shrimp kebab naaiv. Naaiv hoic mbuo nyormh jaax kebab. Ziex jangx, ziex taanx. Daaih zungh jaang, mienh zungh jaang. Daaih jienv wuov kebab naaiv baiv biaav qaa haic. Zieqv nyanc nyei ndoqv. Naaiv ziangh hoc hmuangx deix oc, hmuangx haic, yie mbenc caux domh dangv la'kuqv jangx deix jaang. Hmuangx deix mangc mv nangc buatc. Yie zorqv steak, steak nyanc daaih liuz, so, zuqc yie zorqv naaiv fun-ziu haiz nyanc ziangx. Mv deix naaiv fun-ziu oc. Chili pepper. Naaiv deix naaiv nyei wuov seven flavor, siec nyungc mueiz, siec nyungc mueiz oc. Naaiv siec nyungc mueiz oc nyei naaiv. Liuz caux jienv deix naaiv nduov wuov, ninh nyei haaix ziu la'haaix. Liuz caux jienv deix naaiv nduov wuov haaix ziu morc daaih. Haaix ziu morc daaih, liuz caux nyanc jienv. Yie ndaangc. So, maaih nyungc naaiv, maaih nyungc mueiz. Nyanc camv nyungc maaih ga'maah mueiz. So, maaih nyungc mueiz. Naaiv mangc jienv maaiz dangh nyei koi oc. Zuqc jienv naaiv liuz, ga'maah mueiz. Naaiv nyungc sou naaiv zoux nduov orv maux oc. Maaih nyungc, maaih deix flavor. Naaiv deix haaix ziu. Taux wuov haaix ziu baeqc. Se mbuo dangc zingh nyei orv naaiv. Lorngx mingh oc. Lorngx ndaangc m'jangc. Nduov sai weic. Nduov sai weic. Nduov sai weic. Hnangv nor lorngx, yeah. No, there's no room. You have to do sideways. Zoux nzengc nor. Mv deix ziex nyei, mv deix zuqc nyei. Mv zuqc nor. Ninh ziqv nzengc cingx, nqaeqv ziqv nzengc. Daaih tiuv mi'aqv, ziqv, daaih tiuv ziqv. Yie zorqv deix cuotv. Zorqv deix cuotv. Daaih zoux sic mbuo dapv ga'naaiv dapv ziangx. Sideways, sideways. Thing too high. Ei ndortv lungh muonz zanc nyei orv. Steak. Naaiv se flavor mueiz dongh. Naaiv ประมาณ 7 โมง dorngx beiv 7 โมง oc. 7 โมง zanc jang mbiauz nyanc diuh mangc mv buatc aqv. Cuotv diuh ndau hmuangx douz deix gan. Hmuangx nziem nzengc oc, naaiv ndau mv buatc douz mangc mv buatc. Deix jienv daaih nzauc, deix jienv buoz-peng daaih, deix jienv wuov lantern mv baac wuov domh dang mv baac la'kuqv mv jangx ninh dorn nyei jaangh. Yie dorn jaangh, buatc deix mbiauz, buatc deix dauh. Wuov muoz-doic mbatc mbiauz nqorngv hlo. Buov douz, mbuo nyanc baac hnaangx liuz buov douz nziaauc, buov sorng njiec loh. Sorng njiec, mv buatc ov, hmuangx daaih. You get it? You get a fish? You get a big head? Go up, go. Yeah, there. Ooh, she get one. So when I Whoa! Nice. Said to Papa, go get it. That's it. Okay, she get one. Deix naaic norm nyei ga'naaiv naaic. Norm ziangh hoc naaiv gaux mong aqv, hmuangx douz. Gaux mong. Oh, yeah. Norm ziangh hoc butv jienv douz nziaauc. Just a pop. Oh, really? Yeah. You have any stuff in it? You can bring the fork? The wieners? Why is it raining at the same time? Oh, shit. It's not raining. It's sprinkling. No, go over here, go over here. I feel it. No, go over here. It's sprinkling. It's foggy. Go, I don't want to. Then why you try to? I'm gonna run to my fishing pole. Don't say nothing. You can't run. Shit, it's burning, it's burning, it's burning, it's burning, it's burning. It's burning. It's burning. Get in there. Circle. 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 Go get it. You not realize I'm cold? Oh my God. I think the fish still on it. Many catfish. Next. That was small. Sorng njiec, sorng njiec, lamh jienv mingh. ประมาณ 1 โมง dorngx mbuo laangc ziangh hoc naaiv. 1 โมง zeiv. 1 โมง aqv. 1 โมง mbiauz nyanc diux ziangh hoc. Mbu'ndongx mbiauz daaih mingh, yaac kei daaih. Norm zanc naaiv, norm ziangh hoc naaiv ndau wuov ประมาณ 6 โมง dorngx, mbuo 7 โมง dorngx, 6 โมง. Ih zanc mbatc deix mbiauz hitv naaiv. Janx nie daaih, hmz njormh, nie daaih deix mbiauz naaiv. Norm coc 6 โมง ndorm zanc aqv. Caux nziouv nyei. Lungh lamh deix njang loh. Lungh lamh njang, jiez sin daaih, buov douz, hmuangx mbuo mbiauz mbu'njormh aqv. ประมาณ 3 โมง dorngx mbuo, mbuo mbu'njormh, mbuo nie daaih buov jienv douz naaiv, mbatc deix dangh leiz nzunc loh. Norm nziouv ih zanc mouz zuqc om nyei, hmuangx mbuo suiv njiec daaih, mbuo puon nyei oc. Buov jienv douz nziaauc, nziaauc dangh leiz. Nziouv nyei lungh ndorm zanc naaiv, ประมาณ 7 โมง dorngx beiv. Zoux om nyei oc, norm ziangh hoc, mbu'suiv zoux om jienv nyei.